Antuk makudang-kudang kaluihanipun, sakadi antuk nganggén rempah-rempah alami, spa tradisional Bali kantos mangkin kantun sida rajeg. Napi malih spa Bali sida ngedautin manah, saha sida kasup kantos dura negara. Pan Rue sané sapisanan pinaka Direktur Bali Citra Internasional Ni Madé Rai Anggriani maosang, parindikan sané ngawinang spa Bali dahat luih saha madué ceciren saihang sané siosan wantah nganggén ramuan tradisional sané pinaka tetamian anak lingsir. Sampun saking riin, spa asli Bali nganggén rempah-rempah alami. Massage pinaka pahan saking spa. Tetujonipun mangda sida kénak seger oger. Boréh Bali wantah tetamian anak lingsir sané kantun kaanggén kantos mangkin. Parindikan puniki ngawinang pijat tradisional Bali kasenengin wisatawan saking makudang-kudang wewidangan. Di Bali itu punya local genius, jadi punya kekhususan, punya ciri khas sendiri. Nah, di sini pijat Bali itu kita gali dari nenek moyang kita zaman dahulu, zaman kerajaan itu sudah ada namanya pijet, yang istilahnya pijet. Nah, di bahasa Indonesia kan namanya massage, pijat. Terus bahasa internasionalnya massage. Nah, itu semua sudah kita gali berdasarkan budaya, budaya nenek moyang kita. Seperti contohnya boreh. Boreh itu adalah sumbernya adalah dari rempah-rempah, jahe, terus rimpang-rimpang yang memang kayak kalau dulu ada tanah liat, seperti itu yang dijadikan masker produk di produk spa. Nah, itu juga asalnya dari knowledge, kebiasaan nenek moyang kita. Yang di zaman sekarang, zaman yang sudah maju, kita sudah bisa customize. Ring panglimak jaman sané wénten, spa tradisional mangda sida nyaga cecirenipun, mangda nénten kantos ical, saha setata dados pahan saking tetamian budaya Bali. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.